Jæja, Snorri, nú ert þú skipuleggjandi gleðigöngunar á Seyðisfirði. Segðu mér eins frá henni, hvernig gengur hún fyrir sig? Já, við ætlum að ganga hérna allavega Norðurgötuna. Veitum ekki alveg hvernig hérna verður með hvort við göngum bara fram og tilbaka. Það er mjög skemmtilegt og það er gleðilegt. Já, við erum hérna mitt á Norðurgötu núna. Jú. Skulum taka smá göngu hérna. En ætli að hún verður nú ekki aðeins lengri þar sem að fjöldin er langt framar vonum sem er búið að boða sig í göngu. Nó. Það er búið að, held ég, tífaldast frá því fyrra. Já, það er frábært. Já. Og hvað, byrju, var þá í fyrra, segirðu, þannig að hún var í fyrra líka? Já, það var í fyrra þá. Var það í fyrsta skiptið? Já, fyrst sem ég stóð fyrir þessu. Já. Ég veit að þetta var gert áður, hérna, fyrir nokkrum árum að þá var gengið hér fram og tilbaka í klukkutíma. En það var einn maður. Já. en ekkert verra fyrir það, en ástæðan, ja, máli var það, ég ætlaði að fara suður og til Reykjavíkur og ganga með þar eins og ég hafði gert 3 ár áður. Í stóru göngunni? Já, í stóru göngunni. Göngunni. Já. Já. Eins og ég hafði gert í 3 ár. En komst ekki, svo ég ákvað það bara þarna á föstudagsnóttinni eða aðfaranótt laugardagsins að ég yrði bara að ganga sjálfur hérna og fá fólk með mér. Já. Og við vorum nokkur sem gengum hér fram og tilbaka og það kom alltaf nýtt fólk þannig við þurftum að ganga aftur og aftur. Já, já, skulum hleypa þetta hana, já. Og þá einhvern veginn tók ég þessa ákvörðun að við myndum bara gera gönguna stærri þetta ár og sett inn event á Facebook og eins og ég segi, það er búið að tífaldast fjöldin. Já, og ertu hérna búin að fá einhverja svona aðala meðri lið svona til að, nú ég sé, ég er búin að fá þessi forlátu gleraugulánu og Jú, ég með gleðireglífina hérna. Já, já. Þetta er búnaður frá hinsendum í Reykjavík. Já. Og hérna þau sem sagt gáfu okkur fullt af vörum. Já. Og hérna til þess að skreita göngun okkar. Gæslegt. Og styðja göngun og hvetja okkur til dáða. Og byrju gangan er á laugardaginn. Á laugardaginn klukkan 2. Klukkan 2, já. Og hún hefst hvar? Hefst hérna við Kaffi Láru sem við erum að rétt að koma. Já. Og hérna... Og svo förum við ekki hér smá hring bæinn. Já. Eftir aðalgötinu og svona. Og er eitthvað svona meira heldur en bara gengið er það er... Já, Kaffi Lára ætlar að vera með sem sagt strax eftir göngu ætlar við að vera með eitthvað smá svona tilboð á barnum og svona eitthvað hérna kökur og bjór náttúrulega líka örugglega. Já. Og hérna og svo kvöldið ætlar við að vera með skemmtilega svona gleðiskreytingu á barnum og músík og bara skemmt okkur í nóttina. Já, þetta er lístilega. Við bara hvetjum alla seðfyrringar til að taka þátt og hérna, styrkja gleðigönguna og með bara... Með þáttöku? Með þáttöku, já. Það er besti styrkunni sem við fáum. Lögðardaginn klukkan 2. Já, og það verður hægt að fá lánaðar skreitingar, veifur og bindi og ýmislegt. Frábært, flöktur í sig okkur. Þú verður búin að hérna, panta betra veður, ekki? Jú, það á að vera alveg dandal að blíða á lögadaginn. Dandal, já, já, það er nokkuð stíkt eiginlega upp núna. Já, þetta er ekki neitt, maður. Nei. Herri, flottir. Takk.